Relasiona ho krime violénsia doméstika ne'ebé kontinua akontese i atu redús krime ne'e, presiza halo sosializasaun ba lei ne'ebé mak iha, no mós presiza halakon kultura ne'ebé dehan mane mak iha kompeténsia, maibé tenke garante igualdade jéneru hodi redús krime ne'e. Entaun, fó informasaun ba ita-nia sosiedade katak violénsia doméstika ne'e la'ós krime semi-públiku, maibé krime públiku. Para ita-nia sosiedade komprende katak violénsia doméstika ne'e krime ida ne'ebé la di'ak, hanesan konsidera moras aat ida iha ita-nia sosiedade. Kuandu ita-nia sosiedade, ita seidauk, governu, liuliu Estadu seidauk konsidera katak violénsia doméstika ne'e fatór ida importante hodi rezolve, se la iha polítika.